Diyos maray na banggi po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadonongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin mo niya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na magin mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matitamag na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Be Lord. it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made And flesh. dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang satuyang mas sponsors sa ngunya na banggi. Jean Ravalo, Paz Ranyola, Jusel Asaituno, Vilma Hao, Arlene Relucio and family, Maribel Ranyola and family, Antonia Chua Uy and family, Lorna Wong and Aguilar family. Ang mga minasunod, iyon naman po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat, offered by Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Rebecca Aguas, for successfully passing the bar exam, offered by Ulysses Malvar and family. Thanksgiving, offered by Ana Rose Porlares and Porlares family. For wedding anniversary, offered by Rafael and Clarita Casulia. Thanksgiving by Giselle Asaituno. For the gift of life for Estefano Franco Medina and Lilian Borbe Rellarama, offered by Cynthia Oreste. Thanksgiving by
Arlene Diaz Hodgson. For passing the CPA board exam of Paula Benilda Nunez, offered by Nunez family. For passing the LET, offered by Glycilet Saraspi Apin. Thanksgiving by Marano family, devotee, and Antonia Chua Uy and family. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod. That Nika should continue her studies in UST Legazpi and praying for her to enroll this second SEM January 2025, offered by Nenette. Special intention offered by Arnel Lorica, Arlene Diaz Hodgson. For fast healing offered by Yosel Bragais and family, and Shirley Quinto. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Justin Raymond, offered by Sanyosa family. For Vicente, Elena, and Selwyn, offered by Astillero family. For Ruben and Leticia, offered by Lian Rico Obal. For Vicente Sr. and Salvacion, offered by Rose Santillan Militante. For Nicanor Sr., offered by Sonia B. Ariola. For Emilio and Luminada, offered by Bing Abalon. For Abraham, offered by Gorbes family. For Ashley Rail, offered by Sandra Nunez and family. For Winston, offered by Cynthia Oreste and family. Para sa kalag ni Fe, offered by Bequilio family. All Souls, offered by Arlene Diaz Hodgson. Para sa kalag ni Pedro Maria Asin Aurelio Sr., offered by Mr. and Mrs. Candano. Para sa kalag ni Virgilio, offered by Masinas family. For Jolly, offered by Leia A. Luna. For Porferio and Maria, offered by Banyares family. Para sa kalag ni Olimpio, offered by Obiles family. And for the death anniversary of Arsenia, offered by Mia Celirio and family. Ngunyan, iyupuan, ikatulong banggi kan Misa de Aguinaldo. Emmanuel, Diyos, uya sato. Angaran kan sa tuyang kagurangnan, sarong panuga, na an mahal na Diyos danay nakaibahan niya to. Sa enot na babasahon, si Propeta Jeremias, hinuhulitan an banwaan, nangapit masaksihan ninda sa sadirinindang mga buhay, an kadakulaan ni Diyos. Daina ninda kaipuhan, rumdumon pa an Exodo, hale sa Ehipto, tanganing mahiling an pangatama ni Diyos sa inda. Ninhulita sinda,
makakabalik sa sadiri nindang daga. Siring man sa Ebanghelyo, nasasaksihan ni Jose sa sadiri niyang buhay ang dakulang milagro na nahahaman sa pupunan ni Maria. Daina kaipuhan magbalik sa kasaysayan, ninhuli ta sa sainda, mamumundag an aki ni Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. kitang mga nagagabatan kan sakal nin kasaklan asin kagadanan, naguugma, naglalaom, dahil madatong an Mesiyas na mahawas sa to, tatawan kita nin buhay na daing kasagkoran. Punan ta ining satuyang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasaklan, nagsasarig na pinapatawad kita kan mahal na Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, talagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indong mga tugang, nako ni day pamibig sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaklan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, papagkanigoa na kaming nagagabatan kan sakal nin kasalan, nagikan sa daan na kauripnan, makaligtas, huli kan hinahalat na bagong pagkamundag kan bugtong mong aki. Huli ki Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sa paagi ni Propeta Jeremias, ang Diyos nanuga nin kaligtasan sa harong ni Israel. Sa Ebanghelyo, ipinagbuot ki Jose, nangaranan ang aki ni Maria na Jesus. Ninhulita tutubuson niya ang sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Nagsabi ang kagurangnan, maabot ang panahon, napipilion ko ang sarong matanos na kapag-arakian ni David. Tanganing maging hade, may kadunongan niyang paghahadian, ang bilog na daga, dangan gigibuhon niya ang tama asin matanos. Magiging ligtas ang Hoda sa panahon nin sa iyang paghahade. Asin ang Israel, mamumuhay na matiwasay. Aapudon siya sa ngaran na ang kagurangnan sa mong kaligtasan. Maabot ang panahon, ang sabi ning kagurangnan, na ang mga tao, daina manunumpa, huli sako bilang ang buhay na Diyos, na nagluwas kan banwaan ni Israel, hali sa daga ni Ehipto. Imbis kaiyan, manunumpa asinda, huli sako bilang ang Diyos na buhay, na nagluwas kan banwaan ni Israel, hali sa daga, sa amihan asin hali sa gabos na nasyon, na winarakan ko sa inda. Dangan mag-iirok sinda sa sadiri nindang daga. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, ang kapanoan ning katuninongan sa God paman. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, ang kapanoanin katuninongan sa paman. O Diyos, itao mo sa hade an sa imong hustisya. Itao mo sa iya an sa imong katanosan. Hukuman niya lugod sa katanosan an sa imong banwaan, asin sa hustisya an sa imong mga dukha. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, ang kapanoanin katuninongan sa paman. Hulita iliniligtas niya ang dukha na nag-aagrangay sa iya. Anangangaipo asin an mayo nin minatabang. Nahihirakan niya an maluya asin an dukha. Sa iyang iliniligtas an buhay kan mga nangangaipo. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, ang kapanoanin katuninongan sa paman. Pagumawon an kagurangnan, ang Diyos nin Israel, siya sana ang nagigibo nin makangangalas na mga bagay. Umawon sa gud lamang an sa iyang mamurawayon na ngaran. An bilog na daga, mapanulugod kan sa iyang kamurawayan. Amen. Amen. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, ang kapanoanin katuninongan sa paman. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
Ayon kan harong nin Israel, tinaumo ang tugon ki Moises sa Sinai, madya sa pagtubos samo sa nakaunat na takyag. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Siring kaini ang pagkamundag ni Hesukristo. Si Maria na sa iyang ina, ikinasal ki Jose alagad bago sinda kasalon, nangingidam na si Maria. An sa iyang ipinapangidam, gikan sa Espiritu Santo. Si Jose, sarong matanos na lalaki, asin habo niyang masukgan si Maria. Kaya, nag-isip si Jose na suhayan si Maria sa hilom. Mantang iniisip ini ni Jose, nagpahiling sa iya sa pangaturugan sarong anghel nin kagurangnan na nagsabi, Jose, aki ni David, dai ka mag-alang-alang na akoon si Maria. Hulitaan ipinapangidam niya, gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya nin lalaki, asin nga ngaranan mo siyang Jesus. Hulita ililigtas niya ang sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. Nangyari ang gabus na ini, tanganing mautob ang sinabi kan kagurangnan sa paagi kan propeta. Mangingidam ang sarong birhen, asin mangangaki nin lalaki na aapodon Emmanuel, na ang buot sabihon, ang Diyos, uyas sa to. Pagmata ni Jose, sinunod niya ang pagbuot kan anghel nin kagurangnan, pinakasalan niya si Maria. Alagad da inagdurog si Jose ki Maria, sagkod na ikapangaki kaini, ang sarong aking lalaki, nang inaranan niyang Jesus. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. How do you know if someone truly loves you? Ano po ang sukol na tunay ang pagkamuot kan sarong tawo para sa saimo? Pinapatuod po kita kan kinakban sa mga ingranding pagpapahayag nin pagkamuot. Nagarubaga, mas hararom ang pagkamuot kun mas magastos, mas dakula, mas maribok. Halimbawa, grabing effort kan sarong lalaki para sa iyang girlfriend. Gusto niyang ipahiling sa babae na gigibuhon niya ang gabos tanganing mapaugmasa na siya. Sabi niya, sabihon mo sana, babayaan ko tulos ang trabaho ko digdi sa Manila, mauli ako sa Bicol para sa imo. Magtaram ka lang. Isu-surprise ta ka nin sarong kwartong pano-pano nin mga burak, tanganing ipamati sa imo na padabaon ta ka. Ma-propose ako sa imo nin kasal during sunset habang nakasakay kita sa hot air balloon. Wow! Effort kun effort. Grand gestures and big spectacles are beautiful. They are extravagant and breathtaking. But sometimes, they could be impractical or even unnecessary. Digdi po sa Ebanghelyo tangon yan, pinapahiling ang sarong lalaki na ibaman ang pagpahiling kan sa iyang pagkamuot. Saint Joseph stands at the heart of the story of the birth of the Messiah.
Pero, ang lalaking ini, mayong tataramon, mayong halabang sinasabi. In fact, when we look at Scripture, we can't find any quotation from St. Joseph. Mayong mga hapot na binabanggit. Silensyo sana si San Jose. But his silence is not empty. Dahil, yaon sa likod kan sa iyang pagiging silensyo, han sa iyang hararom na pagtubod, maisog na buot, tunay na pagkamuot. Maski sisay man po garong lalaki, masasakitan sa inagihan ni Jose. Anong igwa? Sarong aldaw na araman niya, na ang babaeng nakatalaan na ikasal sa iya, igwa na palang dinadarang aki sa iyang sinapupunan. You see, at that point, Mary and Joseph were just betrothed. Ang betrothal sa sosyedad na Hudiyo, garo po engagement sa panahon tangon yan. Pero sa inda po, ang engagement, bako lang garo na pagkauyunan o sing-sing. Para sa inda po, ang betrothal, good as married. Igwa na pong legal standing, legal status. Sa batas po kan mga Hudiyo, pwede nang bayaan ni Jose si Maria, tanagbados da ipangani nangyayari ang aktwal na kasal. Pwede pangani pong gapuon asin gadanon ang babaeng siring, gapuon kan komunidad dahil ang paghiling po, kasusupgan na dakula. Kisay yan na aki, di ba da ipakamukasal? Marhay sa imo, gapuon, ipagadan, kasusupgan. Sa silensyo, inagihan po ni Jose ang gabus na ini. Mga kahaputan, ang pagkaribong niya, anong nangyari? Kisay na aki yan. Ang pagkatakot sa posibleng mangyari para sa namumutan niyang babae. Padaba niya si Maria. Nagdesisyon na po kuta na si Jose na suhayan si Maria sa hilom, tanganing da imasupgan si Maria. Alagad, ipinasabot sa iya kan mahal na Diyos sa sarong pangiturugan, na ining aki sa sinapupunan ni Maria, aki kan Diyos. Iyo ini ang Mesiyas na pinaghahalat kan kinakban, ang Emmanuel, Diyos uya sa to, ang Diyos na maligtas kan banwaan nin Israel, hahawasun sinda sa kauripnan. Ipinasabot kan mahal na Diyos kung ano ang magiging papel ni Jose sa dakulang plano nin kaligtasan para sa katawuhan. And how did Joseph respond? Anong ginibo ni Jose? Nagdangog, asin nagsunod. He listened and obeyed God. Namumuot si Jose sa mahal na Diyos, kaya nagdadangog, asin nagkukuyog. Mga tugang, ang kadakulaan po ni San Jose, his greatness is seen not in great acts of love. Natuod po kita sa mga santo na igwang darakulang ginibo, martyrdom, great contributions to the church. Alagad ang santong ini, yaon an simpleng kakusugan sa iyang pagsarig sa Diyos. The greatness of Joseph is seen in his trust in God, in his obedience. Inataman niya ang mag-inang Maria sa Jesus. Ginibo niya ang hinahagad sa iya kan Diyos to be the protector of the Holy Family. Kaya si Jose tinatanaw tangon yan bilang sarong modelo nin tawong namumuot na silensyo, alagad dayupot. Loving in silence, yet loving in faithfulness. Kadaklan na beses po ang pagkamuot, pinapahayag bako sana sa tataramon o sa darakulang ekspresyon, kundi sa saradit na gawi nin paglingkod. Padaba ta ka, kaya arual daw akong mamatanin amay, tanganing ipagluto kanin pamahawan. Padaba ta ka,
kaya isasabay ta ka sa paglaba. Asin titipigon ko ang bado mo. Padaba ta ka, kaya papatapuson ta kang magtaram. Dahil gusto kong madangog kung ano ang nasa buot mo, di ko puputulon ang tinataram mo. Padaba ta ka, kaya hahalaton ta kang makauli. Dahil di ako mapapaturog ninto ninong, sagkod di ko naaaraman na ligtas kang nakauli. Padaba ta ka, kaya tatamungan ta ka, tanganing di kaliputon man tang nagkakaturog ka. Kadaklan na beses, ang tunay na pagkamuot, dahil man nagkakaipon ni na maging dakula asin maribok. True love can also be quiet. True love is seen in consistency, in faithful expressions of care and concern. Mga gawin nin pagkamuot na minsan dahil narireparo, dahil nahihiling, napapasipara. Mga tugang makaarog lugod kita ki San Jose, na naging dayupot sa pagkamuot. Ngunya na maabot na kapaskuhan, lugod mahiling ta, asin maapresyar, ang mga regalo na kadaklan na beses, dahil nakapatos sa magagayon na gift wrapper. Mga regalo na dahil kayang tumbasan nin kwarta. Yaon sinda sa harong nindo. Mga regalong silensyo. Mahiling asin maapresyar talugod ang mga tawong silensyong namumuot sa sato. Yaon man ang kadakulaan sa pagiging simple, asin sadit, asin silensyo. Makaarog lugod kita ki San Jose na ang pagkamuot nakatago, alagad totoo asin dayupot. Matindog kita. Darhon ta sa mahal na Diyos ang satuyang mga pangangaipo. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, tanganing maandam ninda ang banwaan sa pagdatong nin kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Ang mga namamayo sa banwaan, tanganing sa indang pangatamanon ang kabuhayan sa katanosan asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Ang mga dukha, daing trabaho, nasa kahurasahan, tanganing sa indang paglaom sa maabot na paratubos, makapakusog sinda sa pagtubod sa Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Kitagabos na uya sa misang ini, tanganing magmahigos sa pagpamibi asin sa pagibonin karahayan, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Pakigirumdum po ang espesyal na grasya na hinahagad nindo sa siyam na aldaw na ining pagnobena ta ki Santa Maria. Pakigirumdum man ang mga tawong ipinangako nindong ipagpangadji, lalo na ang mga silensyong regalo niyaon sa buhay nindo. Ako samuyang ama, ang samuyang mga pamibi. Ika ang samuyang pagkamuot asin paglaom. Inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Ako on malugod kan kaguranganan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ang sakripisyong idudulot sa imo, magpakanigo sa mo sa ngaran mo, tanganing sagkod paman, makisumaro kami sa imo, nahuli kan sa iyang pagkagadan, nagpaumay kan sa mong pagkamagagadanon. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Asin sarabay na naguumaw ki Santa Maria, danay na Birhen, siya na nagpangidam kan bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo. Siring mandanay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkoran, si Heso Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, naguumaw ang angheles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang dominasyones, nagtatakig ang potestades, ang birtudes kan kalangitan na sinanpalada na serafines, sarabay na nagsiselebrar sa kaugmahan, nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong tingog sa kaugmahan nin magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God ang banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod,
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, protektor kan Sagrada Familia. Kaiba kan samuyang patron na si San Judas Tadeo, asinan iba pang apostoles. Asinan gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan aki ni San Jose. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan,
mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapos sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang, uya si Jesucristo, ang Mesiyas, siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalagmaw umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, ako un milugod an sa imong pagkaherak, sa tahaw kan sa imong templo, asin maandam minangay na kagalangan, an maabot na solemnidad kan sa mong pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tong simbahan. Para po sa mga maawot maging aginaldo mas sponsor, igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kaining aktibidad para po sa ongoing renovation kan simbahan. Para po sa iba pang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Ang Misa de Aguinaldo, nagpuon po kan Disyembre 15, sagud po ini sa Disyembre 23 sa oras na 6:00 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, nagpuon kan Disyembre 16, sagud po ini sa Disyembre 24 sa oras na 4:30 sa pagkaaga. Available naman po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Diyos mabalos po. Tindog po kita. Awitan ta ang mahal na Birhen na namutan na gayo ni San Jose. Salve Regina, Mater Misericordiae, Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum effice mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo asinan sa indong pamilya kan mamumoto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, paglingkudan ang mahal na Diyos. Salamat sa Diyos.